Jadi ono wong Madura dadi mahasiswa melok menwa. Gak nyongko nek menwa iku urusane terjun payung bareng. Akhirnya kepeksa gelem gak gelem mau anggota ya. Terus dijak terjun payung dilatih. Wis ndredeg wis Madura. Iso ning nglangi kok dikon miber ya. Jadi langsung dia akan sama dekat sama Allah, bilang ya Allah selamatkan aku sampai di bumi lagi. Kalau saya selamat sampai di bumi lagi, saya boleh wedus ya Allah. Saya nazar boleh wedus. Wes siap gerak, maju jalan, maju. Wes taman redegi, wes ide pesawat, wedus luar luru. Janjinya ditingkatkan, wedus luru. Melbu pesawat tiga. Terus lungguh di pesawat, jejer ngene kok kene wis nganggo para anus ransel parasit terus dulu Allah empat. Terus begitu berdiri semua siap gerak pokoknya antri di jungkrak sapi ditingkatkan lagi sape terus wis gak iso mengelak jungkrakno diel Madurane dijrungkakno sape wiritan sape. Alhamdulillah Allah masih memberi kesadaran untuk narik talinya sehingga payungnya bisa mengembang, terus dia selamat sampai di bumi. Begitu sampai di bumi dicopot menggerik meneh, meskipun saya tidak boleh sape mau apa sampai ada kelanjutannya. Jadi orang Maduranya bilang, masa Tuhan masih butuh sapi? Pokoknya rasa percaya. Wong Madura itu pokoknya nek karo pesawat itu wis gak bakat blas. Wong pesawat jam 1 jam 2 esuk wis di bandara. Jam 2 bengi wis di bandara. Padahal pesawatnya jam 1 awan. Cara berpikir sapa sing teko dhisik mlebu dhisik. Kita menurut natural kan, wajar kan. Ini wes check in. Terus jiwa ya ini kok belum masuk loh. Pesawat bapak jam 1 nanti jam 11 baru boleh masuk. Lalu pas saya dari jam 2 malam di sini. Pokoknya singkat kata akhirnya numpak pesawat jam 1 melbu dan langsung lungguh ngarep dewe. Itu kondisi ya. Kondisinya lo ngarep dewe. Itu kan enggak toh setiap orang toh nang masjid pertama ya soft pertama. Di pesawat pertama ya mlebu jam 2 bengi wis ngono. Mari ngono begitu ana wong sing duwe hak terhadap kursi yang paling depan lapor nang pramugari. Bu, itu kok tempat saya ditempati. Terus pramugari marani bapak, mohon izin mana boarding pass-nya. Ditelok. Loh, bapak di nomor 37 di belakang. Terus dari Bang Madura, nggak bisa saya di sini yang masuk pertama, saya harus di depan sendiri. Terus pokoknya gak gelem ngeyel. Pokoknya nunggu pesawat muni kok itu. Akhirnya aku lewat. Enten apa nih kok rame? Ini Pak Nyun saya bocah ini ada orang Madura ini nggak mau di belakang, mau dia seatnya 37A, kok dia di nomor 1A. Aku misi, Pak sampai nanti Surabaya, itu di Mburi, ini Medan. Melayu deh, Melayu nang Mburi, kok tetep Medan belayan nih. Ya sekedar saya hatimu seneng ya. Teman-teman, itu namanya pendekatan budaya. Ini budayawan. Mulanya saya kira Bang Madura kalau sih numpak sepur, numpak bis kabeh. Nek numpak sepur saya kira tertib, gak ono jendela dibuka. Padahal Madura iki numpak sepur ngene deh. Jendela iki. Kok kondektur lewat, Pak, mohon maaf tangannya jangan dikeluarkan. Madura Pak dielingno. Terus kondektor ngelundase, terus kondektor situ meneh Pak
mohon maaf ya kalau tangan sampean dikeluarkan, ntar kalau ada jembatan, ada tiang kan sampean patah tangannya. Ini sampai asih metu. Dulu dikritik. Ini Pak Syukur karo ngene. Angine gepes ini. Terus anak Mahfud MD apal kalau dulur-dulure. Aduh, sampian tangannya, kepalanya jangan keluar, kasihan nanti kalau di jembatan ambrol jembatannya. Oh ya. Pokoknya diarani tangannya cuklek mau, itu kok tangannya cuklek, jembatannya ambrol. Kait itu mundur. Yes, aku suka nenggal mutu lah. Kelep loh. Gak cuma ditolong. Wah, ini. Kasih tangannya Pak, kasih tangannya. Gak gelem dah. Terus orang sudah mana salah bahasa sampean. Ambil tangan saya, kait gelem. Mau metu rokok 3 itu kan jupuk gelem. Yes. Wis telu rek. Aku duwe wake. Tapi bahane itu kok wong Madura dhewe aja more-more. Tapi bahane itu kok kono dhewe. Oke, supaya tidak terlalu larut, sekarang kita setelah tadi kita ke Sudan, kita ke negeri Jerman, ke negeri Cina, kita ke negeri Korea. Sekarang kita pindah ke luar negeri yang lain, yaitu ke negeri Madura. Jangan lupa Pak Waringil sampean ke Mekah. Di Mekah itu adalah betul-betul milik Arab, tidak boleh ada sekolahan dan institusi lain selain Arab. Tidak ono sekolahan sehingga Arab di Mekah. Di Jeddah oleh, di Riyadh masih boleh, Madinah masih ada sekolahan Indonesia, tapi di Mekah tidak boleh ada sekolahan yang bukan Arab, kecuali Madura. Wis sampeyan ono Mekah, dole ono sekolah ketoke Arab, begitu mlebu ndak remek sampeyan. Itu Madura. Jadi makanya di Arab itu ada 2 kedutaan, satu KBRI, satu KBRM. Kedutaan Besar Republik Indonesia dan Kedutaan Besar Republik dan dia tidak dilarang oleh Arab Saudi karena orang Madura lebih berani daripada orang Arab sendiri. Ampu-ampu wong Arab gak wani jadi makelar Hajar Aswad, tapi wong Madura wani 60 real sampean kepingin nang Hajar Aswad itu. Dia enggak usah ngikut, ayo minggir sampean. Wani wong Madura. Wong Madura itu makhluk khusus dari Allah. Wong Madura itu gogo kekasih Allah, gitu ya. Satu kene gopo mlebu swarga. Yo apa carane? Wong Madura wis ndek kono. Wis ana sate Madura, wis ana segala masalah. Kita tepuk tangan untuk Pak Muzamil. Ya. Jam syafaat beserta seluruh keluarga Ki Haji Muhammad MH Ainun Najib dan semua teman-teman Ki Hisam. Saya itu santrinya Ki Syafaat, jadi mungkin itu baru malam ini saya terangkan. Jadi saya dulu kan mondok di Asem Bagus, Situbondo. Terus Ki As'ad itu mendirikan Ma'had Ali. Ma'had Ali itu pesantren tinggi pertama di Indonesia. Dan alhamdulillah saya kan santri pertama di Ma'had Ali itu. Nah, dulu gurunya para kiai-kiai. Dulu Kiai Zailami, mana ini? Kabah, gitu ya. Itu ngajar Jam'ul Jawami. Saya muridnya beliau. Kiai Maksum Syafi'i, tahu kan? Banyuwangi ya. Banyuwangi kok? Kota itu mengajar Minhajut Thalibin di Ma'had Ali. Jadi saya muridnya beliau. Nah, Kiai Yusuf Muhammad Jember itu ngajar Tarikh Tasyrik. Kiai Abdul Muhid Muzati Jember itu ngajar Al-Ibana an Usulid Diyanah. Kemudian Kiai Sufyan Situbondo, tahu? Mertuanya Kiai Khalil, Lora Khalil, itu ngajar Ihya
Ulumuddin. Nah satu saat Kiai Sufyan itu sudah gak mau lagi ngajar, jadi ngajar hanya berapa kali. Akhirnya beliau almarhum al-maghfurlah Kiai Haji Mukhtar Syafaat diminta untuk ngajar Ihya Ulumuddin gitu. Maka beliau ngajar Ihya Ulumuddin. Ngajar beliau hanya berapa jam gitu Ihya Ulumuddin. Beliau janji kita lanjutkan sebulan lagi. Nah, itu. Jadi ngajarnya sebulan sekali dulu ke Sembagus. Tapi ternyata Kiai Hisam beliau janji kita lanjutkan sebulan lagi. Sebelum 1 bulan beliau wafat. Jadi saya ngaji hanya 1 kali kepada Kiai Haji Mukhtar Syafaat. Kita doakan mudah-mudahan beliau diterima, ditinggikan derajatnya di Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan semua keturunan beliau bisa melanjutkan perjuangan beliau yang lebih baik, lebih hebat, lebih manfaat. Lana walahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tadi Bapak Penas, Pak siapa? Pak Wariki. Oh, nama Papua. Tapi juga Arab itu Pak Wariki itu Pak. Iya Arab. Warokoh. Warokoh bin Naufal. Itu kertas Warokoh itu Pak. Oleh karena itu sampai belajar sampai Amerika. Gitu ya. Gini, sampai tadi saya datang ke pesantren, saya tidak pernah memandang pesantren negatif, kan gitu kan? Memang tidak boleh memandang pesantren negatif, Pak. Kalau sekarang Indonesia itu korupsinya sudah sedemikian parahnya, yakinlah gak ada santri yang korupsi, Pak. Ya Pak enggak? Karena kalau korupsi pasti bukan santri, Pak. Pasti koruptor. Oh iya Pak enggak? Gak ada kiai korupsi, ya Pak enggak? Karena korupsi bukan kiai. Koruptor. Oke? Iya. Jadi sampai memang nggak boleh memandang pesantren negatif, gitu ya. Pesantren, lo ya Pak enggak? Mas, luar biasa. Nah jadi sekarang kita banyak masalah, gitu ya. Ini sebetulnya karena santri belum berperan secara maksimal di Indonesia, gitu ya. Ya Pak enggak? Mudah-mudahan satu saat Presiden Indonesia santri. Masa santri sekian juta kok presidennya bukan santri? Ya Pak enggak? Kiai Hisam ya. Mudah-mudahan besok dari timur santri Blok Agung ada yang jadi presiden, minimal presiden rumah tangga. Nah itu kan gitu. Insya Allah Kiai Hisam ya. Insya Allah. Nah, apa tadi saya bicara santri ya? Percaya diri. Nah itu ya. Nah, ini percaya diri itu, santri itu paling percaya diri Pak. Santri itu wah kalau pulang nggak punya pekerjaan berani rabi Pak. Itu santri. Loh iya. Kalau lulusan perguruan tinggi itu kalau belum punya pekerjaan nggak mungkin berani kawin. Tapi kalau santri belum punya pekerjaan, sing penting kawin sih. Sopo ngerti bojoni itu anaknya orang kaya. Nah, kan gitu. Terus tidak lama lagi mertuanya mati. Langsung kaya. Nah gitu kalau santri. Terus saya itu menikah ke umur 19 tahun Pak. Kalau nggak percaya diri kan nggak mungkin. Istri saya umur 15 tahun. Maka sampai jangan takut menikah, gitu ya. Jangan anggap istri itu sebagai beban. Bagi saya istri itu kolaborasi. Jadi sampai kalau ingin kolaborasi beristrilah. Satu belum kurang
tambah lagi. Nah, iya. Jadi jangan anggap istri sebagai beban. Istri itu mitra, istri itu kolaborasi. Nah, percaya diri itu apa tadi ya? Itu harus ada dasarnya. Percaya diri jangan hanya percaya diri saja. Karena kalau percaya diri itu hanya karena percaya kepada dirinya sendiri, ini barat. Ini teori barat, gitu ya. Lama-lama musyrik, mentuhankan diri. Nah, kalau santri percaya diri karena percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan begitu. Maka perkuatlah keyakinan kepada Allah bahwa semua ini ada karena Allah. Semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah sudah menciptakan sampean itu pasti diberi kelebihan. Tidak mungkin Allah menciptakan manusia tanpa kelebihan. Setiap orang diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka supaya tidak jadi sekuler, percaya dirilah atas keyakinan kita kepada kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Gitu ya. Karena orang sekarang banyak orang semakin pintar semakin sombong. Nah, kalau santri Pak semakin pintar semakin rendah hati, bukan rendah diri, gitu ya. Nah, oleh karena itu insya Allah kalau santri jangan sampai pandang negatif santri ya. Yang akan menyelesaikan persoalan Indonesia adalah para santri. Karena santri percaya dirinya bukan karena ego, bukan karena sombong, tapi santri percaya diri karena percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mari kita jadikan kepercayaan kita kepada Allah juga percaya bahwa Allah sudah memberikan kelebihan kepada orang masing-masing, gitu ya. Oleh karena itu sampai sebagai santri ulang, gak usah ragu-ragu, gitu ya. Gak usah takut menikah, gitu ya. Loh ya, karena sudah yakin Allah menciptakan manusia pasti sudah disiapkan oleh Allah SWT. Jodohnya, rezekinya juga sudah disiapkan oleh Allah. Nah, kok amin? Pasti, bukan amin lagi, pasti. Allah Ta'ala tanggung jawab. Allah itu Al-Qayyum. Al-Qayyum itu artinya Allah maha bertanggung jawab. Nah itu ya. Jadi kepercayaan diri harus kita masukkan dalam hati atas dasar kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, saya malam ini karena ini bukan santri semua ya, sepertinya di depan gendo-gendo ini. Ini malah salah alamat, yang santri sudah pulang. Ini yang belum nih tinggal gendo-gendo ini. Sekarang saya hanya ini, ayo supaya santri bisa berperan ke depan lebih baik. Dalam apa ya? Pesantren itu kitab yang paling penting kan kitab apa? Untuk belajar. Itu kitab Ta'limul Muta'allim. Ini sekarang Indonesia banyak masalah. Indonesia ini banyak masalah. Saya kemarin dari Lombok ini. Ya, karena ikut Monas ke Hisam kan datang juga Ki. Cuma pulang duluan jenengannya. Apa? Oh, hampir selesai. Ya. Saya hanya melihat beliau dari jauh, gak salaman kemarin. Sampai sekarang belum salaman, nanti Kiai. Saya dengan Kiai Hisam itu teman dalam satu grup WA. Jadi ada grup WA ya Kiai. Jadi meskipun nggak pernah ketemu orangnya, tapi WA-WA-an. Meskipun saya sejak setengah bulan yang lalu mundur dari WA. Beliau satu grup WA dengan saya. Namanya Majelis Ilmu. Kiai-kiai itu anggotanya. Kalau bukan kiai, enggak. Sehingga saya ya bisa disebut kiai lah karena anggota majelis itu. Nah, apa tadi? Ini sekarang Indonesia banyak persoalan, Pak Penas. Sebetulnya bangsa Indonesia sudah tidak kekurangan orang pintar, sudah tidak segala macam. Ini hanya ada begini. Pendidikan kita itu juga begini ya.
sampai belajarlah ke sekolah, belajarlah kemana, ke perguruan tinggi, tapi sampai harus tetap dengan kewaspadaan, gitu ya, tetap dengan kewaspadaan. Kenapa? Karena banyak ilmu yang diajarkan di sekolah-sekolah, baik mulai dari yang terendah sampai perguruan tinggi, itu ilmu yang berasal dari orang yang justru ingin menguasai kita, gitu loh. Jadi kalau sampai sekolahlah, kuliahlah, tapi tetap dengan suatu kewaspadaan, gitu ya. Jadi semua pelajaran teori yang sampai dapatkan itu tetap selalu dicurigai, gitu ya. Oh iya. Kenapa? Karena ilmu-ilmu yang diajarkan di sekolah tidak di pesantren loh. Kalau di pesantren itu murni, maka percayalah kepada pesantren, gitu ya. Yang diajarkan di perguruan tinggi itu banyak pola pikir yang diberikan kepada kita bangsa Indonesia justru oleh mereka yang ingin menguasai Indonesia, sehingga kita itu sepertinya mau dididik, dipintarkan, padahal kita itu ditipu oleh mereka, gitu loh. Tolong tetap waspada ya, tetap waspada. Lo contoh ini Pak Muhib, anak-anak SMK Indonesia itu bukan nggak bisa bikin motor loh Pak Muhib, bisa semua. Motor yang orang Jepang saja nggak bisa memperbaiki, orang Indonesia tuh bisa. Kalau nggak percaya, ayo, ya apa enggak? Motor yang mestinya di Jepang sudah dibuang, di Indonesia tuh masih dipakai. Motor iso. HP di luar negeri nggak ada tukang servis HP, ya apa enggak? Karena orang luar kalau HP rusak dibuang. Di Indonesia banyak tukang servis yang pembuat HP-nya sendiri mungkin nggak bisa nyervis itu. Nah itu loh. Tapi kenapa? Nah itu loh ya. Bangsa Indonesia yang pinter-pinter kayak itu kok sampai sekarang tidak menjadi produsen motor. Nah itu loh ya. Kok tidak menjadi produsen HP dan lain-lain. Nah ini karena di sana juga diajarkan pembodohan. Nah di sini maka harus diwaspadai. Kolaborasi. Ya. Bukan karena nggak bisa ini. Maka ayo kita sekarang belajar tapi sambil diwaspadai. Gitu ya. Sekarang pertanian, contoh pertanian, gitu ya. Bangsa Indonesia bangsa petani. Ya. Bangsa petani Indonesia. Kelautan, bangsa Indonesia itu pelaut, apalagi orang Madura. Iya. Gunung Agung mau meletus ini. Mudah-mudahan selamat ya. Ya, ini teman-teman PBNU yang belum pulang di Lombok gak bisa pulang karena pesawat udaranya ditutup, bandar udaranya. Untung saya pulang duluan. Nah, coba bayangkan. Indonesia ini negeri kepulauan, gitu ya, yang sedemikian luasnya. Bangsa Indonesia adalah bangsa pelaut. Apalagi orang Madura seperti yang saya katakan. Orang Madura itu punya pepatah. Maka orang Madura itu berani berlayar kemana-mana, sampai nangkap ikan dari situ, dari mana itu? Muncar kan orang Banyuwangi kan? Orang Madura kan? Madura swasta. Nangkap ikan sampai ke Australia Pak. Sampai di Australia ditangkap oleh polisi Australia. Dikira mencuri ikan Australia. Orang Madura bilang, loh ini Pak, ikan dari Muncar ini. Saya kejar sampai sini. Nah masa bangsa Indonesia yang pelaut seperti itu, Habibie itu bikin pesawat. Ini kan dibelokkan, ya kan enggak? Habibie itu orang Pare-Pare. Orang Pare-Pare itu mesti orang tuanya Habibie itu pelaut. Lo kok bikin pesawat? Iya, mestinya Habibie itu ingat kepada leluhurnya sebelum bikin pesawat, bikin kapal dulu. Sehingga nelayan-nelayan Indonesia itu bisa punya kapal-kapal yang hebat, sehingga laut Indonesia
bisa bermanfaat untuk kemakmuran Indonesia. Nah, Pak, bikin pesawat dulu. Ini kan dibodohi sebetulnya. Dibodohi, bikin pesawat saja, pesawat itu terbang. Nah itu di sini sebetulnya sumber kesejahteraan kita di situ. Akhirnya dulu Habibie bikin pesawat ditukar ketan. Nah, kan begitu. Ini banyak kita itu yang dibodoh oleh orang luar, gitu ya. Maka saya ingatkan kepada Taklimul Mutalim, ini sampai kebasahan semua tuh, ya Allah, besar pahalanya sampai. Ini ternyata penuh air. Sekarang begini, sekarang kembali kepada Taklimul Mutalim. Ya, semua baik santri maupun bukan, ya. Ayo kalau menuntut ilmu kembali kepada ajaran Taklimul Mutalim. Biar kita tuh besok bisa menyelesaikan urusan Indonesia. Kalau enggak mungkin ini Indonesia maju. Satu, dalam kitab Taklimul Mutalim, menuntut ilmu tujuannya apa? Saya tanya. Ayo. Apa? Hah? Untuk apa? Paling tinggi. Nah, untuk mencapai ridho Allah. Nah itu loh. Niat yang benar, ya. Niat yang benar. Satu, untuk mencapai ridho Allah. Jangan ikutan orang-orang sekarang. Ayo belajarlah kamu biar pinter. Gitu ya. Pinter jangan dijadikan tujuan, ya. Loh iya, asalkan belajar sampai pasti pinter. Tapi pinter tidak pasti benar, ya enggak? Banyak orang pinter sekarang kebeli karena salah tujuan. Nah, pinter terus kanggo lomba menang-menangan, jangan. Gitu ya. Ya kalau lomba hanya untuk merangsang kecerdasan nggak apa-apa. Tapi sekarang kan enggak. Gitu ya. Lihat di TV itu, orang kan hanya debat terus menang-menangan. Nah itu adu kepintaran jangan. Maka sekarang tuntutlah ilmu satu untuk mencari ridho Allah. Nah, maka semangat yang tinggi kan untuk mencari ridho Allah. Nah kalau tidak bisa di bawahnya dalam kitab Taklimul Mutalim apa tujuannya? Kolaborasi, menghilangkan kebodohan dari siapa? Dari diri sendiri dan dari orang lain. Nah berarti harus niat bagaimana bisa bermanfaat kepada orang lain. Jadi yang kedua itu bagaimana kita belajar untuk mencari ridho Allah melalui bermanfaat bagi orang lain. Gitu. Yang ketiga, untuk memperjuangkan menghidupkan Islam. Kan begitu, ya? Dan seterusnya. Itu dipegangi. Jangan sampai ini belajar termasuk malam ini, itu ya. Itu apa? Ben pinter, gua apa? Wong jadi wong hebat. Nah.